Shalom Manginang, Horas Pajupang Musihita di programon Ima program ibadah minggu di tanggal 15 Februari 2026 Minggu Esomihi nomor lapatan Sai Homa Gabe Partano Batuaku turpo di Jamita di Enasian Kitab Evangelium Lukas Bidusia Mamukasian ayat 20 lalu tolas ayat 20 lalu Lukasia ayat 20 lalu sahat 70 lalu di bangsa topik minggu marsangap Yesus di atas doluk. Yesus dimuliakan di atas gunung. Turut dijamita boy taja hari kolom deskripsi sonon ma penjelasan di khotbah. Adong masa halak na puna usaha taman bunga manginang. Halak kesibukan di luar kota di pasar tiba nama taman bungaon tu halak parkarejo. Asa diurus saliling na lahon na sida tu luar kota. Jadi salileng nalaw na pun ako bunon dengan do diurus perkarejoon taman bungai. Jala masa sonang do rohani perkarejoi di nama ngurus taman bungai. Uli berengot tamani jala angur jok do marnonang perkarejoi di tamani sambil menatap-natap do paaka bunga na marherbang di tamani. Duko salpu sa tahun lelengna mula manapun na taman bungai. Marujung ma pakubasion ni parkarejoi di tamani. Ada orang solau ibana siat tamani jumolo ma di pasahat ibana mau lihat itu napuna tamani. Alanunga di lehot tu ibana kesempatan menikmati hinaudi ni tamani. Dohot anggur ni aroma ni akka bunga nama herbang di tamani. Nah di perangulot tahun na manginang jojo do masa aka momen-momen yang tak terlupakan aka kenangan-kenangan indah na subui terlupahon. Jelas saya yang manian bui terulang musik isarana momen ditiki dak danak aladang pola dong do pesi pikiron kan sonang pakidalaan olah namar miami kerja niba atau momen ditikirap do pehita do aka keluarga nah hinaholongan isarana na toras manang aka haangi botoniba na marjungolu atau momen ditik lahiran anak pertama, anak pangguaran. Nah, imana masa tua kasih siani Yesus diturbukon. Ditiki di berang nasida Yesus si marmulia, jala marsangap, rap jongjong do si Elia do si Musa, mararu di do si Simon Petrus matu Yesus si, o guru dengan nai di son, upa ulihami mas sopo tolu. Sara di ho, sara di si Musa, sara di si Elia inna. Alanang ulo nasida hatop salpu hasonangani. Nah, taberang mamanginang hatorangani turpu di son. Takas do ditada kasisian ni Yesus, ise do Yesus sa tongna, ibana do Mesias, anak ni dibata, na lao paulihon muse bangso Israel gabi bangso na marmulia, songon di zaman Raja Daud. Mesias diramalkan akan membawa kemerdekaan bagi bangsa Israel dari jajahan bangsa Romawi. Alai an orang sosaha tuturpuk tahun di ayat 22 di pasal Yesus do barita taringot na ikon manam si tahun godang anak ni jolmai. Di pusa manang dipamate akasituan ni malim mula mangolum muse di hari patuluhon. Ala di Yesus ikut mati Mesiasi gebe tubuh makiraguan di rohani kasisianna. Ay tohoro noaing memang Yesus do Mesiasi, buasa do ibana gebe ikut mati ibana perjolo. Bukankah Mesias akan memulihkan keadaan bangsa Israel seperti di masa keemasan di era Raja Daud? Buasa gebe mati di hatai noaing na rohani lagi. Nah peristiwa na masa diturpuk tahun manang nasomal di jolma ima masa transfigurasi Yesus gabe sada penegasan mau tu sisianna na mulai meraguhon status ni Yesus hati hai. Nah taberang maturan diturpuk di ayat 20 sia martangiang Yesus di atas dolok. Nang pola takas dolok ahado na di dalam ni Yesus do sisianna. Alai molo mangihuton akka pada bisu di paranai baru di dok dolok Hebron do inganan ni peristiwaon. Di dok disi ujud martangiang ibana mimbar marupani bohina rupa wajahnya berubah. On masada hal na somal terjadi mau lepas martangiang hita. Olo do berubah mimik manang gestur ni bohita. Ay na mangelek do hita tutuhani ditikin na martangiang. Makana olo do sipata maradu tangis jolmai mau martangiang. Jadi ada perubahan mimik di sana. Di ayat 30 tutur pusada haroroni si Musa do si Elia. Di do dia 30 di do disi makatai ma Yesus do dua halak ima si Elia do si Musa. Buasa kun si Elia do si Musa dan ditongos debata manopo Yesus. Mulu taberang musa do pak pudi si Musa do si Elia adong do tihas nasida manginang. He aro nasida mangalau si hatan di debata. Si Musa dia lo ibana do hatan di debata. Disuruh ibana marhusip tu batu asa keluar aik si batui. Ale ala rimas na mardida ngutungut ni bangsa Israel hati hai. Gabe di lota ibana mabatui ujungna dihum debata ma ibana na soja di pasidohot ibana masuk tu tano perjanjian ni. Na si Elia martabuni do ibana sian pangalilian ni bangsa parbegu. Jalahyado ibana na naing manikot ala tahuton si tutu ibana dinguluna. Nah pamiliton si Elia do si Musa marhonaan mau namanginang tupatik dohot huaso di padan Narobi.
Nama lo si Musa do nagabe simbol pati ni debata atau hukum Allah. 10 pati na di pasal debata tu ibana jojo doi de gore halak pati ni si Musa inna atau hukum Musa atau the law of Moses. HP sorong hiya di patu pasi Musa uhum. Debata do mamain uhum. Na ipasal do tu ibana alagabe hukum ni ibana me do noi. Nah si Elia ima panurirang terbesar sian sude panurirang di Padang Narobi. Sahala panurirang ima perpanjangan lidah Allah. Hatana di pasahata ke panurirang sasitong na hatani di batadoi. Si Musa ro si Elia on magambaran sian haheheon ni Yesus dohot harona na paduhalihon. Si Musa moding do ibana ujuna di halongon on dope ka bangsa Israel. Alai di papangkit di batado ibana jalaro manopo Yesus di dolo Hebron. Nah si Elia dang mate memang ibana ala diangkat di batado ibana tu surgo jala sonari ngatuat musa ibana manopo Yesus di dolo Hebroni. Jadi Musa adalah simbol hukum Tuhan dan kebangkitan daging, sementara Elia adalah simbol kuasa, otoritas dan kedatangan kedua kalinya. Ayat 35 diwarihot debata uhum do tuhaso tu Yesus. Tarbege masuk rasian surga mandok ondo anak kuna terpiliti tangihok kamu ma ibana. Inilah anakku yang kupilih, dengarkanlah dia. Di sonma persiwa na di pasa debata tohona ni raja dohot malim tu Yesus. Sadalan maon dohot hata ni Yesus na mandok dangro au mangarupakon akapatiki na pa jojok kodoh. Anak manusia datang bukan untuk mendiadakan hukum Taurat, tetapi untuk menggenapinya. Matius 5 ayat 10 itu. Nah, tonan di bataon sekalian mau menghapus keraguannya kasisian ni Yesus. Alasanga didok Yesus ikon manau si taonon anak ni jolmai. Jala ikon pusaun ni halak ibana di Yerusalem. Manang pamateon na di Yerusalem. Nah, kematian Yesus bukanlah tanda kegagalan dari misi mesianiknya, melainkan bagian dari misi itu tersebut. Nah, si pas satu di Jamita manginang di son, na parjolo debata na marmulia do Jesusi. Udang sonari aka ajaran-ajaran na mengajar hon na jolma biasa do Jesusi. Di do nasida Jesusi ndada debata na gabe jolma, alai jolma na dipermulia debata do ibana. On masalah tindakan pengkerdilan makna dari nama Yesus itu sendiri. Gabe dipatudos Jesusi itu jolma biasa. Hamulian Yesus di papatar maghiti-hiti aka si taonon. On mana di guarata teologi salib, manang teologia cruxis. Ikon marsita ono do anak ni jolmai jala ikon mate do ibana asa maluan asa jolma sian gonggoman di dosai. Ido dalam naung ditotopo debata lahu si bulusonna dan Yesus sendiri berhasil melewatinya. Jadi hitape akadongan si perseon aka halak na soolo mamorsan silangna dang tamai jongjong dia dopan di debata. Ido hata ni Yesus tu hita. Nasa nagiot mangihut tonau di suarahon madirina di porsan masilang na tu ibana di ihuton maau inebana. Na napaduahon margogo do tangiang di do apostol Jakobus na margogo situturo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Lapatan na adong do huaso di tangiangi. Taida ma Jesusi martangiang do ibana di atas dolok adorang so di parmuliahon di bata. Tumpe anak ni di bata do ibana ala di patuduh ni bana do hadirionna songon sahala na poso ni di bata atau seorang hamba Allah. Dukon di martangiang ibana gabe tarida mahamulionna marinang-linangin na para bitonna. Amanginang sudido jolmai marsahala marsangap jala marmulia alai holib doi hamuliot tai di roha perbagasan. Hamu baun tu hamuliaun boy do dapot tai sian ha somalan na martangiang. Jadi dang hamuliaun na marumakon artabe manang ngolu na somarahurangan anggo hamuliot tai. Alai hai baruon ni roha doi sian halak nagale pesimis mabiar gabe jol mana margogo optimis jala haposan dinasa ulaun. Ay na margogo do tangiangi paubahon parang ini jolmai na tau doi mangalehon hadameon na tau doi mangalehon gogo do pakirimon na mangolu tu dibata. Na patoluhon Yesus do partano batuata tangihon maibana. Di do debata tu napungu di doloki ondo anakku na hutarpiliti tangihon maibana. Nunga di pasat debata salhut huaso na adong di portibion doho na adong di surgo tu Yesus. Ibana do namar huaso pauluhaun hita sian paramaraan. Ibana do namar huaso paluok kita sian gonggoman di dosa. Pola do di gora debata dua halak tokoh paling vital di perjanjian lama. Ima si Elia do si Musa. Lapatan na ubal gado gorni Yesusi sian na dua halaki. Jala taida mamanginang di ora debata ro sasitong na si Musa masuk tu tanah perjanjian kan. Alai di papangkit debata do ibana jala jongjong ibana rap do Yesus di dolo Hebron di tanah perjanjian di tanah ni bangsa Israel. Artinya Tuhan mengembalikan harga diri Musa dengan membawa dia masuk ke tanah perjanjian sekalipun bukan di masa hidupnya yang pertama.
Sinon taida mamanginang di pasangap di bata do jol mana olom mangenangi hon suarana. Dang adong dosa na subuh di sesa di bata ya kecuali dosa hujat kepada Roh Kudus ya. Langsung dia peruani pengalahota na jolo godang di dosa na di parnguluota dang nagabe subuh sesa di batai. Asal ma olo hita patuduh dirita pau dukot diri tu ibana jala tatangihon ma ibana. Orang yang mau mendengarkan Tuhan, dia akan dipermuliakan di tengah-tengah bangsa-bangsa. Amin. Ima jona boy kami, mudah-mudahan boy mengurupi akadongan dan di nalau paradehon jemita tuari minggon. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat